chicos, estamos en el Bosque Escondido, ya que es una organización sin fines de lucro, creada el 23 de febrero del año 2017 por un soñador antofagastino de nombre Ramón Zavala, un activista ecosocial que con dedicación y un incesante trabajo y aportes voluntarios ha logrado equipar este lugar como lo ven. ¿Cómo está, hijo? Bien. Bien. Sí. Adiós. Adiós. Bueno chicos, y acá vamos a ver a mi hijo que está a punto de volar. Dime adiós, hijo. Adiós. Construyendo ya varias bibliotecas con más de 4.000 libros que están a libre disposición. Un lugar donde tú puedes venir a relajarte, a leer un libro, a estar tranquilo, meditar. Vamos a entrar a una biblioteca. Así es por fuera. Y ahora vamos a entrar. ¿Te gustó? ¿Está muy hermoso? Sí. Sí, esas son botellas de vidrio con barro, ¿viste? Que simulan un muro. Pero hacen el muro. Como ven, chiquillos, esto que simula ser un muro son botellas plásticas recicladas que en su interior contienen basura, como bolsas plásticas, envoltorios Sí, papá, de dulce sí, papá, y plástico de todo tipo, ¿cierto? Sí, pero eso es puta basura. Miren la cantidad de libros, es impresionante. Bueno, y como ven aquí, esto que simula ser un muro son botellas plásticas recicladas que en su interior contienen basura como bolsas, envoltorios de dulces, plásticos de todo tipo, chiquillos. Y así, con esta iniciativa que ellos le llaman ecoladrillo, evitamos que llegue toda esta basura o estos plásticos al mar y contamine nuestra flora y fauna. Muy interesante esta iniciativa. Ladrillos, ecoladrillos. Chiquillos, muy bonito acá este sector. Seguiremos recorriendo. En total son 5 bibliotecas como esta que he ido mostrando. La cantidad de libros que podemos encontrar es impresionante. Muy interesante, ¿eh?
Como les decía, aquí podemos encontrar literatura de historia, textos escolares, Nuevo Testamento, la Biblia, ¿verdad? Novelas, bueno, de todo tipo de literatura. Cuentos folclóricos para niños. Bueno, y la idea de estos chiquillos, este lugar es totalmente gratis para los que quieran venir. Y si te interesa un libro te los puedes llevar a tu casa, ¿cierto? Pero siempre con el respeto y la cultura de devolverlo a su mismo lugar, para que esto siga y no se pierda. ¿Me entendí? Correcto. Seguimos haciendo esta nota. Estamos con los amigos de Micaela estudiando para el día lunes las pruebas. Estamos con Pancho y estamos con Anto, ¿cierto? Mientras disfruta del lugar. Investigando el lugar, les cuento que este espacio lo estaban empezando a ocupar para botar basura, escombros, convirtiéndolo poco a poco en un verdadero vertedero. Pero su creador y la gente lo han recuperado y lo han convertido en un lugar humilde y mágico, ¿no? Bueno, chicos, verde en medio del desierto, qué extraño, ¿verdad? Bueno, si se fijan allá atrás, esto que se ve acá atrás, se supone que va a ser, bueno, todo esto va a ser el bosque escondido que busca este soñador, ya que, bueno, comenzó plantando un arbolito y con la ayuda de la CONAF, este joven se consiguió varios permisos y la CONAF le regaló 50 arbolitos, que hasta el día de hoy ya han plantado 120, ¿ya? Y él espera llegar a 500 árboles. Esperemos que en un futuro sea o se convierta en un bosque como él lo espera. Lo que me llama la atención a mí de este lugar es que sin la ayuda del municipio o del estado, como la unión y la organización sean capaces de generar lugares tan encantadores como este. De verdad que me llama mucho la atención eso. Miren ese arbolito, qué bonito. Bueno, chicos, y la invitación es a colaborar y a proteger por sobre todo este lugar, ya que su idealista espera que a mediano plazo este lugar se convierta en una reserva nacional. Miren qué bonito.